Een Liebespoa jinkj enne Gauss. Daut wia dicht bie vom Jeburtsdach von daut Mäakje von dise Fru. Un dan fruach see am: "Mien Leefsta, daut es dicht bie mien Jeburtsdach. Hast du irjent waut reed? Waut west du mie toom Jeburtsdach schenkjen?" Dan sajcht hee to äa: "Kaunst du jane Mercedes doa seenen?" Un dan met de gaunz besondre Kjlia ooda Foaw, woo emma du daut sajchst. "Kaunst du däm doa seenen?" "Jo, dee doa kaun ekj nich jleewen." "Meenst du daut werkjlich? Wurscht du mie werkjlich een Mercedes von soone Foaw un soon Mercedes schenkjen?" Un dan es see aul soo bejeistat, dit es oba soo sea fein. Un dan sajcht hee: "Jo, ekj well die een Beiselkje ooda een Foarod, krakjt soone Foaw, soone Kjlia schenkjen aus daut, aus de Mercedes es. Aulsoo daut Foarod, daut saul krakjt soone Foaw sennen aus daut." Soo jinjen de Jefeelen rauf bie äa. See haud nu erwoat eenen Mercedes, no däm no waut hee äa aunjebrocht haud en siene Präsentierunk. Auf see daut nich jesajcht haud, oba haud daut soo loten denkjen, aus kunn daut een Mercedes sennen un toolatst bloos een Foarod ooda een Beiselkje von emma, woo du daut dan sajchst. Woo es daut en dien Läwen? Maunche Menschen, dee präsentieren, wan dee wua oabeiden, dee wellen präsentieren: "Wow, dit es aules soo, ekj vesto dit un jant un soo waut", aus eent, waut es, "Vesteist du to fleajen?" "Jo, bloos vom Spikjabeen bat unjen." Ooda dee, wua dan veleicht jleewen, dee vestonen Flugzeug to fleajen. Un wan hee daut nich haud, dan wudd daut een bät kompliziert sennen. Oba soo väle Menschen, dee haben nich jelieet, woo met Partner omgonen. Un dee präsentieren: "Jo, jo, daut woat aules funktionieren." Onse Ehe woat funktionieren, brucken kjeen Kursus, brucken nich Bibel läsen, brucken nich bäden, brucken noch nich ons väabereiden wieda. Wie brucken nich reed moaken. Daut woat aul eent, wiels daut kaun je mol funktionieren. Ekj hab niemols jelieet, woo maun met een Maun omjeit. Ekj hab niemols jelieet, woo met eene Fru omgonen. Bloos, daut kaun je mol funktionieren. Ekj well uk nich wieda daut lieren. Wan daut nich aules funktioniert, soo aus ekj daut jelieet hab un soo aus ekj daut tus bie mien Pa aufjekjikjt hab, waut sikj dan strieden deed un well daut see doa wieda strieden, wan see doa motten de Sachen eefach jeleest woaren. Dan eent von dee daut nich wieda un de aundre Partner sajcht: "Ekj well nich wieda." Na, wuarom dan? Wan dee haft eent waut präsentieet met: "Mie woat daut aul funktionieren", oba nohäa sikj nich wieda jemäacht. En däm Bereich, aus daut em Jeschaft, en de Ehe, en de Leew, en de Jefeelen es, doa sajcht de Bibel, woo wie sellen tru sennen. En 1. Korinta, Kapitel 4, Varsch 2 sajcht ons dit foljende. Dan doa woat nich mea velangt von de Vewaulta, aus daut dee sellen tru erfunden woaren. Een Hushaulta, een Vewaulta, dee saul tru sennen. Woo scheen, wan Menschen kjennen tru sennen. Kjeena well een Oabeida haben, waut ontru es. Wan daut nu opp Estancia es, em Jeschaft ooda tus, wua ekj eenen aunstalen, ekj weet, daut hee mie beklammt, ekj weet, daut hee nich oprechtich es, oba ekj woa dän wieda bloos haben. Normal saj ekj: "Okay, disen Mensch kaun ekj nich vetruen", un wieda. Un soo es daut foaken uk een Partner, wan ekj däm nich vetruen kaun. Oba Gott velangt von ons, daut wie tru sent un daut wie daut, waut wie präsentieren, uk derchhoolen. Soo, oba wan wie von ons ut derch de Sind Sachen haben, waut doa fälen opptoriemen, es daut wichtich, emma wada aun rom to schliepen, aun ons Charakter rom to feelen, daut ekj kaun doaropp han sennen, jo, en disem Bereich, wua ekj trua Vewaulta sie. Nich bloos em Finanziellen, nich bloos en de Jemeent, nich bloos em Jeschaft, sonda gaunz besonda een trua Vewaulta met de Famielje. Daut jeft toom Biespel Mana, dee haben niemols met de Kjinja jebät. Obwohl Gott gaunz kloa sajcht, jie Elren, Mama un Papa, sent veauntwuatlich, daut jie de Kjinja no Gott han fieren. Daut es eene Oppgow, waut Mama un Papa haben. Weens jie, daut hab ekj nich jelieet. Un ekj, wan ekj daut kaun, heistens de Fru, daut hab ekj een Prädja aunjestalt. Oba ekj woa mie nich soo väl raufloten, daut ekj mol woa sajen, met miene Kjinja well wie toop bäden. Ooda daut jeft soone, dee haben jelieet, wan miene Fru nich met de Jefeelen foadich woat, ooda mien Maun met de Jefeelen foadich, daut es däm sien Problem. Doa kaun dee met foadich. Ekj hab jesajcht, woa met dän toop sennen, un mea aus daut kaun hee nich von mie velangen. Dee haud sikj väajestalt, daut ekj wudd soo leef sennen aus enne Liebschaft. Oba eenswan jeit je daut eenmol to lang, to enj, mie es de Brennstoff utjegonen, un wellen bloos noch wieda soo daut Auto schuwen bat toolatst. Wellen onse Ehe noch seenen soo to äwaläwen, wiels daut es to kompliziert von de Jesellschaft to trannen. Oba mol werkjlich eens, wua waut deepet sieekjen, daut ekj een trua Vewaulta sie en miene Famielje, en miene Ehe, ekj sie nich bereit to lieren. Wan daut nich aules soo rant, aus ekj mie daut väastal, dan wieda doa. Jeft daut eens een Bereich, wua du soo sajchst, okay, ekj sie nich een trua Vewaulta, ekj well daut wajchslen. Mucht Gott ons wieda halpen, eene Oase en onse Omjäajent to bilden, een trua Vewaulta to sennen, auf daut es enne Ehe, enne Famielje, em Jeschaft, em Jelt, enne Jemeent, en aule Bereiche, waut Gott ons aunvetrut haft.